¿Con cuántos hombres te has acostado en tu vida? Más de 200. ¿Más de 200? Sí, porque una vez, yo soy muy vengativa. Y un novio se portaba mal conmigo, no me trataba muy bien y no me estaba dando bola, entonces lo engañé con 28 hombres. ¿En cuánto tiempo? En 2 años. Yo le había avisado, mirá que vos me haces alguna, me haces sufrir, y yo me acuesto con tu papá, con tus hermanos y con todos tus... Na pépe, mba'épa pe aima peipotave he'i la ititi'ũláva. Mba'e claro ejemplo, peteĩ kuña la he'íva hína. Ndaha'éi otro ñande apicha la he'íva, peteĩ kuña la he'íva hína. La kuñángo nañandekuramo'ãi, la kuñángo nandekúrai. Emañamína hína, epensa porãke la ejapóta algo que eĩ guive dispuesto porque nandekúraingo hesekuéra. Ñande arío ojapóta ndehe ehechamo'ỹna. Nde engaña peteĩ ni hikuái 14 ni ne engañáta. Upéva tu eraha ne me cuenta. Ani que ecrean la no peiko vai ág̃a necesito tiempo me iré en la casa de mi mamá mba'e ág̃a. Ha upéi la iventaja paite ñande hikuái. Ñande ko jaje peteĩ relación ha ñaha'ãta 100 kuñáme ñaha'ãta ha los 100 ikatu jejavy hína. Hikuái katu peteĩ ijistória de Facebook nde omoĩta peteĩ foto'i peteĩ titi portasena ápe ha cháuma. Ojuhuverãmo upépe ja oĩete vera jeyma oĩ. Hikuái katu los 100 arriba mo'ã los 100 vetoi ojagarráta. Ha ñande katu no. Nañandekúraingo hesekuéra. Ha la itristeveha katu ruguasu mbataácha ikatu hikuái imáchope orilla ápe ha pépe ha ni quinientos ecografía ejapo la ima'erãkuéra nderepillamo'ãi la ichalaipa mba'éna la errevisáta ema'ẽ eikétango iguápe ha nderejuhumo'ãi la ha'etéicha peichaite jeýnte. Así que la kuña nandekurai epensa porãke la oime la engañáta eme'ẽmi péa ha'e la triste realidad hína. Péa ha'e hína, aníke he'imo'ã no ha'éngo ohógui opytángo isy ógape ha'éna porque hasyeterei chupe la rojeha hague. Che mandu'ángo, la kuña ivengativa'ỹvango ndaipóri, ivengatívapaite, solo que ki'ĩháma ndévo. Po ani, ehuntamína, ehuntamína, ñañehuntamína peteĩ ñande mba'e peteĩ 20 arriba vai mba'e. Jaka'úta upéi, jake. Upéi jake, upéva. Ehuntamína 20 kuña oñondive. Okuenteáta nde isy nde ojalá nokuenteáingo isy katu pe último oikovaipáta hikuái. Ha upéi la ha'éma ndéi kuentaitevéngo oho ehechase la infierno, la infierno oikuaase oixitípa. Ehundami 20 kuña oñondive ha ejoguami chugui caña, cerveza upépe ha toharreami ha ema'ẽ eguapy ema'ẽ iñesekuéra pa'ekuái hína. Eikuaa hag̃ua la demonio paleta. Umi pareja umi oje'eha oñerreconcilia jeyva, oje'eha oñerreconcilia jeyva, oje'eha oñerreconcilia, umívape jaherãmi peteĩ calculadora ko'ag̃aite ha pe pemultiplicami la mboyvéva peje'eha la pe engañokue mba'e ko'ág̃a ha mboýpa la pejuhúta hína la mba'éiko la oikopa pe peje'eha pejevolve peje'eha upéi peje'eha la peje'eháta peje'ehaite porque me'ẽmi oime peteĩnte mba'e oime cinco veces peje'eha cinco por cinco mboy. Ndaikuaái che ajapo hetaiteitave ñaimahinami.